Yo, message to di politician dem, di businessman dem, di artist dem, di scammer dem, di don dem. When unu buy gun dem and gi likkle young youth dem inna unu area, unu nuh tell dem who fi kill. Unu nuh tell dem who fi kill and who nuh fi kill. A unu just gi dem di gun and mek dem run up and down like a cannibal without a heart. Unu nuh tell dem seh nuh fi do dis. No rules and regulation inna badness again. Man just kill baby. Man just kill old people. Man just kill pregnant woman. Man just kill innocent man. No rules inna badness again. So your family happy and di next man family a bawl. Weh nuh involve inna nothing. Bredda, how unu sleep a night time, father? Eight people, 10 people dead one time. And good dat even one a dem nuh involve inna nothing. Unu just shoot who unu want. Unu sleep, father? Jah know, star. Unu a cannibal youth.